Мин һәр ваҡыт һинең яҡлы булам. Мин һәр ваҡыт һинең яҡлы булам. Икеләнмә бының турала. Бар донъяға әгәр ҡаршы сыҡһам, мин баҫырмын һинең яныңа. Кәрәк булһа, һинең дошманыңа мин йылмайып бысаҡ ҡаҙармын. Арабыҙға берәү төшһә, яуыз эттәй уны талармын. Мин һәр ваҡыт һинең ҡарашыңдан барыр юлды аңлап барырмын. Кәрәк булһа, дуҫың, һөйгәнең дә, кәңәшсең дә һиңә булырмын. Мин һәр ваҡыт һинең яҡлы булам. Ҡулдарыма ҡорал алырмын. Һөйөүебеҙ һәм киләсәк өсөн утта янып, һыуҙа батырмын. Мин һәр ваҡыт һинең яҡлы булам. Тик үтенәм, мине һындырма. Ғүмерлеккә һине һайланым бит. Һин дә, йәнем, мине ҡалдырма.